Une menuiserie qui optimise la qualité et la durabilité? Bienvenue chez Boulambert. Depuis 1898, la maison Boulambert vise la perfection et s'équipe de tous les outils nécessaires pour atteindre ses objectifs. Traiter avec Boulambert, c'est d'abord s'adresser à une équipe de conseillers techniques. Expérimentés et professionnels, ils vous guideront dans vos choix et dans les équipements qui vous conviendront le mieux. Le sérieux des 50 collaborateurs de la société est là pour vous certifier un travail sur mesure en châssis en bois alu ou en PVC, porte extérieure ou volet extérieur. Dans les ateliers adossés au showroom, les équipes de menuisiers, aidées par un matériel de pointe, prorogent la tradition centenaire de la société et assurent un travail garantissant un produit esthétiquement irréprochable et d'une étonnante longévité. Grâce à cette alchimie entre l'homme et la machine, la menuiserie Boulambert est capable de réaliser quelques 10 000 châssis et fenêtres par an, et ce, quels que soient les modèles et tailles demandées. Une productivité qui est à la hauteur de la réputation de la société dans le monde de l'entreprise et de l'architecture. Avec 6 équipes de monteurs-placeurs, Boulambert exporte son savoir-faire jusqu'à votre domicile. Pose, finition et étanchéité sont garanties. Et quoi qu'il arrive, le service après-vente de la société est à votre service et à votre écoute. Châssis, portes et fenêtres, pour certains ce n'est qu'un métier, pour Boulambert c'est un art.